Ирина Широбокова трос аръёс ӵоже ини библиотекарь луыса ужа. Покчи пиналъёсты выжыкыллэн тунсыко дуннееныз тодматэ, егитъёслы туала книгаос сярысь маде. Ужез кышномуртлы кельше. Озьы ке но, быдэс нунал ӵоже одӥг интыын пукыны секытгес. Нуназеозь тани производственный участокъёсы потан выриськом, но садэ ветлӥськом, фермаосы потаськом, складэ газет, книга нуллӥськом, но нуназе бере уже сыӵе пукись. И соин сэрен ветлыны кутским аэробике, кылдӥз клубын сыӵе кружок, ми ветлыны кутским эшъёсыны. Якшурысь кышноосты аэробикаен тодматыны кутскиз Екатерина Рустамова. Кружоке соос 10 пала люкаськизы. Больницаын ужасьёс, поваръёс, культура удысысь ӧнерчиос ас понназы пӧртэм упражнениосты но эктонъёсты дышетӥзы. Собере соослы сцена вылэ потыны дэмлазы. Али ке но трос калык азьын нырысетӥ эктэмзэс тодазы вайыло. Верало, кышказы но возьдаськизы. Ми али но возьдаськиськом. Серекъяло, серекъясьсэ серекъяло. Валасез валало. Бен. Для юмора. Ми ведь профессионалы со вал. Потэ милям восточный эктонъёсмы но, ведь быгатылом-а, ум-а. Ну, эктылӥзы ини нылъёс. Али бадӟым мугоро кышномуртъёслэн репертуаразы куать эктонъёс ини. Концертъёсын соос бускель гуртъёсы но ёросъёсы потало. Котькытын соосты шуныт пумитало. Озьыен, яратоно ужзы выль тодматсконъёс но вае, мугорез но кыдатэ. Ми ведь аэробикаысь потӥмы, векчиомы но ке, ум ке но, нылъёс но шуо, ну, например, тани гужемо ведь ми ум быгатӥське заниматься кариськыны, раз деревняын улӥськом бере, гуртын ужъёс трос шедё. И сӥзьыл лыкто ке, со шуо ини: «Ой, ветлоно ини». И прежде всего мыным потэ, что со здоровье. Ну и ритмика. Эктонъёссы кышномуртъёслэн куд-ог дыръя уггес но пӧрмыло ке, соос тыршо. Вань мылкыдзэс сётыса, выль выросъёсты дышето. Но вань бадӟым мугоро кышномуртъёслы верало: возьдаськоно ӧвӧл, угось тыршыса, котькуд уж пӧрмоз. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.